والضغط لا بريسيون بحال اللي كنقول كاينه بغينا ولا ما بغيناش والدراري كيحسوا بيها. حنا اللي بنيها باش ما نكذبوش، حنا اللي بنيها دابا عام ونص اللي كنديروا لا بريسيون على هاد الفرقه اللي كنقولها ولا ما داتاش ماشي فرقه دونك ديتو الضغط. دونك دابا نحن اوبليجي داسيومي ما كنردوش البال في الضغط بيناتنا، كنقولوا صافي كاينه باغيين يحطوا لنا الضغط خصنا نهزوها. باغ كونت اللي عجبني الجمهور في لي دو ديرني ماتش حسينا ملي كان الضغط وفهموا ملي خصهم يعاونوا هاد الفرقه. علاش هاد كان ما غاديش نديوها غير باللاعبه ولا غير بحال اللي قلتي عندنا اللاعبه عندنا مدرب. كاميرون عندهم لاعبه عندهم مدرب، كوت ديفوار عندهم لاعبه عندهم مدرب، ليجيبت عندهم لاعبه بحال اللي قلت الدراري. نيجيريا ils ont deux ballons d'or, l'Algérie ils ont un ballon d'or, l'Égypte ils ont un ballon d'or, le Cameroun ils ont un attaquant il vaut 80 millions d'euros, il joue à Manchester United, ils ont un attaquant il joue à Leverkusen, ils ont un milieu de terrain il joue à Brighton. تما عندهم اللاعبه. غير حنا كنرجعكم على l'humilité entre notre effectif اللي نتوما بغيتو تحتوه qu'on est au-dessus des autres, ce qui n'est pas la réalité. On a un bon effectif, on a des super joueurs, mais en Afrique aujourd'hui, Kebret, les autres équipes aussi ils ont un effectif, ils ont aussi des grands joueurs, et ça va jouer sur le terrain. Mais en tout cas, nous, on a l'humilité de croire qu'on peut gagner cette Coupe d'Afrique et qu'on a la meilleure équipe sur le terrain. Peut-être pas le plus gros équipe, mais on a la meilleure équipe, Inch'Allah.